Lak cungah upatnak le lawmhnak tampi ka ngei ti kha a hmasa van langhter van chim ka duh. Cun tuchun ah hin kanmah party nakin kan hawile a kan telpimi nan dihlak cungah khan lawmhnak tam deuh kan ngei ti zong kha party aiawh in van langhter ka duh. Cun kan hawile chungin kanmah hi kan ram hruaitu dingah mipi nih a ṭha timi paoh kan thim hna seh tiah ai ai cuh vemi kan hawile a matlawng pawl ai cuh vemi a kan telpimi nan cung zongah a hlei in lunglawmhnak kan ngei ti kha van langhter ka duh. Le tutan ah hin democracy kan hmuh khawhnak dingah ramkhel rianṭuannak nawl kan cozah nih a phung tein a kan onh tikah cu chungah kan miphun party Chin National Party in Lai Miphun Party in ramkhel rianṭuan kan van i thawk tikah hika hin kanmah MP ai cuhmi pawl si hna usih, committee si usih, ahohmanh santlaihnak minung pumpak in mi hruai kho ding kan si lo. Asinain kan ram nih democracy kan hmuh duhnak thinlung le kan miphun ah lungrual a herhnak ca le dawtnak, remnak a len khawh si, cuticun kan ram kan ser khawhnak ding caah tiin mipi nih nan kan dirkamnak thawngin tuchun ah hin teinak kan hmuhmi kha a si. Cucaah cun tuchun i hiti kan van tuah tikah pumpak in in sawm hna usih law nan inn cio ah chungkhar aiawh in in sawm hna usih law hi zat nan chuak la lo tiah ka ruah. Hika ai cummi kan dihlak kan pali ning tein in sawm hna usih law hi zatzat hi nan chuak bal la lo. Asinain democracy hmuh kan duhnak ding ca le ram le miphun dawtnak kan ram nih ram ramkhel rianṭuannak ah democracy hmuhnak thlen a herh ti ti thinlung fahnak he ramkhel rian kan ṭuannak ah Pathian le nanmah mepeknak thawng siseh a kan dirkammi mipi nan dihlak thawng teinak kan hmuh tikah tuchun ah tlamtling lo pin hitihin kan tuah la kan ti tikah kanmah le in nan inn zong kan phan kho lo, hika hmanh ah kan ra kho lo. Asinain hi hi cu keimah rian bak si, keimah miphun, keimah ta si, keimah ka rian si, ka ṭuan ve ding, kai tel ve ding timi thinlung put he hi zatzat nan hong chuahmi kan hmuh tikah kan ram nih democracy a rak herh taktak, kan miphun hi lungrual taktak a herh timi kha a thar in kan hmuh ruangah hin kan dihlak tein kan i lawm lai ti zong ka ruah. Kanmah lei kam zong in lawmhnak chim cawk lo kan nei timi zong kha van langhter ṭhan ka duh. Zei ruangah ti cun tutan November thla ni sarih i thimnak kan tuah lio ah zanlei nazi pali in hika kan zung hmai cu a kha in kan khat cang. Zei ruangah ti ahcun hi hi kan ram nih thlen a herh tuk ruang tikah zei bantuk a phi dah a chuak lai timi ah kan miphun dawtnak thinlung he result nan hong hngah tikah a phi nan hong hngah tikah zanṭim nazi pahnih tiang a phi a dong kho lo. A thaizing a kiptu nithum chung bak ahohmanh nih ṭhutnak zong pek loin keimah nih ka tuah vemi ka ta ka miphun party si ka dirpimi si timi thinlung put te he nan hong hngahmi kan hmuh tikah siseh tuchun ah ahohmanh nih keimah miphun party si keimah ta si keimah nih ka dirpimi keimah chung teinak ka hmuhpiakmi hna keimah nih hihi cu ka rian a si ti nan hong chuahmi kan hmuh tikah hin kan ram nih zeitluk in dah democracy a hmuh a duh le mipi nih kanmah mipi nih kanmah ca rianṭuan kan duh timi kha a thar in langhternak kan hmuh tikah hin hihi kan ram kan Lairam ah Nainganji politic ramkhel rian a thar kan ṭuannak a hramthawk ti si. Kum 20 chungah kan ram ah Nainganji a um lomi kha a thar in kan van umtermi a si. Tutan pi lei in cun kan mipi zong nih Nainganji hi zeitindah a um kal ning si timi zong hi tlawmpal te kan lung a hung fiang deuh cang lai tiah ka ruah. Kan mino hna zong nih hmailei ah zei bantuk rian dah kan neih timi zong kha a ruah awk kan van theih cang la tiah ka ruah. Le cucaah cun tutan ah kan tuahmi hi a tling lomi pi a si ko, a thiam zong kan thiam rih lo. A hruaitu hna, ai cuhmi hna siseh, committee he siseh, mipi lei kap in kan lungfiang hmanh hna selaw, hi pin lei ah cun a kan cawnpiaktu kan thiam chin lengmang cang lai, kan thinlung a kan ongtu a si ko timi kha ṭhanchonak lam pakhat a si ko timi kha kan nan hmuh ruangah lawmnak tampi kan nei ti kha van chim ṭhan lengmang ka duh. CNP party, Chin Miphun Party cu pakhatnak ah kan party ukṭha hon lio zong a chim. Ramkhel rian kan ṭuannak, campaign kan tuahnak pawl kan chimmi cu Pathian cungah hram kan bunh i mipi cung nawlneihnak kan pek hna i cu bochan in a dirmi kan si kan ti bantukin kan tuahnak hram tuk in tuchun ni tiangah. Khual kan ṭuannak zongah siseh, zeimetik kan tuahnak paoh zongah siseh, Pathian sinah i ap nung in kan ka kar a hlang pengmi kan si. Kan target zongah zeidah kan i target si ti a si ahcun tari si, si pathum, pakhatnak ah for Christ, pahnihnak ah for the Chin people, pathumnak ah for the Chinland. CNP party cu Pathian ram ca rianṭuantu party siseh, pahnihnak ah Lai mipi Chin mipi ca rianṭuantu siseh, pathumnak ah Chinram a vengtu le Chinram ca rian a ṭuantu siseh tiah hi miphun party hi target rianpi pathum nei in kan dirhmi a si. Kha kong hi chim ah tam tuk lai ca ti khan kan a target a tlangpi lawng kha kan van chim ko. Hi party kan rak dirhka tikah a sau deuh zongah rak ka ngaihpiak ko law a har taktak kan ram ah nanganzi A um lonak caan a sau tuk tikah party dirh zong hi a fawi hrimhrim lo. A dirh zong kan dirh kho hnga maw ti tiang kan ruah. Asinain Pathian nih lam a kan hruai i Pathian lamhruainak thawngin ai thei lomi mi nih an um maw um lo hme ti awk tlak tein kan dirhmi party sihmanhsehlaw mipi nih kan miphun party a si. Kan ram nih thlennak hi a herh taktak cang timi thinlung nan van neih tikah cun Nikhat hnu nikhat a zor lei si loin a kai lengmang in Pathian nih lam a kan hruai i tuchun ah hin cun mipi nan saduhthah le Pathian nih thluachuah a kan pek i tiin lunglawm biachimnak kan tuah khawhmi a si. Cucaah cun hi kong he pehtlai in pakhatnak a lawmnak ka chim ka duhmi cu kan committee ca kan committee pawl rianṭuantu hna a si. Zeiruangah ti cun hi kan rianṭuannak in hin tangka fangkhat hmanh a um lo. Nainganzi party tuahnak dingah pakhatnak ah minung a herh i pahnihnak ah tangka a herh. Asinain minung zong kan i tlamtling kan hmuh khawh lo pinah tangka a har tuk ruangah rian hi kan ṭuan kho hnga maw kan ti. Sinain kan committee pawl hna nih thinlung taksa an ruahnak dihlak te hen kan dirkamh i atu tiang Party zung kan onnak in thlali tuchun ni sihmanhsehlaw kan ot taktaknak cu thla sarih hrawng a si cang. Cu hlan ah thla thum hrawng hi ai thei lomi in kan rak ot. Cu kan otnak in tu tiang ah hin kan party rianṭuantu pawl hi tangka fangkhat te hmanh lawmman zong kan pe kho hna lo, lahkhah zong kan pe hna lo. Ram le miphun caah ti bak in a kan dirkamh i ai pemi an si. Cucaah cun hi a kan hruaitu, a kan dirpitu committee hna an dihlak cungah mipi hmai ah lawmhnak tampi kan nei ti kha van langhter ka duh. Cun a pahnihnak ah hi camping ramkhel rian kan van ṭuan tikah khual tlawn a hau. Cu khual kan hawng tlawnnak tikah thadi zaangpa taktak in a kan bawmtu hna kan party chung in siseh, kan committee chung in siseh, a leng in kan nau le cycle in siseh, cucun tangka in siseh, mah le thil ti khawhnak cio in ka miphun party a si tiah ai telmi a kan bawmmi nan dihlak cungah lunglawmhnak chim cawk lo kan nei ti zong pahnihnak ah van langhter ka duh. Pathumnak ah hika hin kan i tinhmi kan rian a tei khawhnak ding caah thlacam piaknak in mah thinlung tein a rak i sermi hna ram le miphun ca thla cammi hna kanmah party nih thla rak kan campiak u tiah dongcuk lo tein kan in thiammi hna le hika hin chungkhat selaw kan unau vialte nih rawl ul thlacam in a kan campiaktu hna nan dihlak cung zongah lunglawmhnak tampi kan nei ti zong chim van chim ṭhan ka duh. Keimah nih zong in ka nu le ka far le dihlak thla ka campiaktu dihlak cung zongah lunglawmhnak tampi ka nei ti kha van langhter ka duh. Le cu tutan ah hin cu lawng si loin khuatelei kan kal tikah hmun inn ah kan ontu khuatelei ah mi zung kuzale kan hngahpiaktu Thantlang myo pawl zongah mi zung kuzale kan hngahpiaktu anmah le an khua cio ah an thil ti khawhnak cio in a kan dong a kan thlah i rual a kan petu dihlak cung zongah kan party aiawh in siseh kan MP ka hawile le keimah dihlak aiawh in lunglawmhnak rak kan chimpiak hna u. Anmah sinah hika tuchun ah an i tel khawh lo zongah mi zapi theih in lawmhnak kan nei ti kha van langhter ka duh. Cun a donghnak ah mipi cungah lunglawmhnak van chim ka duh. Tuchan ah teinak kan hmuhmi cu nanmah thawngin a si ko. Nanmah nih tutan ah hin democracy timi ahcun a dang hi nawl neitu hi an um hrimhrim lo. Democracy paohpaoh ah pakhatnak ah mipi nan si i pahnihnak zongah mipi nan si i pathumnak zongah mipi ṭhiamṭhiam nan si. Cucaah cun nanmah mipi nih me nan kan thlaknak le nan kan dirpinak thawngin tutan ah teinak kan hmuhmi a si. Kannih CNP party Chin National Party nih hin ahohmanh bochanmi kan nei lo. Lairam in ai semmi, Lai thisen in hrinmi fa, Lairam nih a cawmmi, Lai nunphung ai hrawmmi, Lai holh a holhmi zumtu kan dihlak hna nanmah bochan in kan dirhmi a si. Cu ruangah cucu kan mipi sinah kanmah nih kan chim thiam lo hmanh ah nan thinlung ah Pathian nih rian a ṭuan i tutan ah kan hlawhtlinnak a si. Tutan ah Cepa le parit a phawtu Nainganji biafang in kan chim ahcun ahodah a si tiah kan fianter lengmangmi tutan ahcun oidang ah kan miphun nih Cepa kanmah le kanmah kan i phawt tawnmi kha tutan ah varit kan i phaw ve cang. Cun teinak taktak khi khoika dah aho sinah dah a um? A cheu nih cun Zawkhor ah a um cu e khan ti. Tutan ah mipi nan Zawkhor cu kan miphun nan kan pek ca zongah lunglawmhnak tampi kan nei ti kha van langhter ka duhmi a si. Cucaah cun teinak taktak hi nanmah chungah a um. Nanmah nih nan teimi si. Tuchun ah kan tuahmi lunglawmhnak hi nanmah nih nan tuahmi ṭhiamṭhiam a si. Hi pin lei ah rian a ṭuantu ding zong ahodah a si ti ahcun nanmah ṭhiamṭhiam a si. Democracy uknak paoh ah pakhatnak ah mipi zungzal hi thazaang nawl neitu nan si ruangah khakha i philh hlah u. Keimah nih ka duh lo a si ahcun hi hna hi rian an ṭuan kho la lo timi kha rak thei u law nanmah nih miphun dawtnak thinlung he kan ram ṭhancho duhnak thinlung le democracy kan hmuh duhnak thinlung taktak he kan hnulei in kan santlaihlonak ah kan dirkamh u, fim kan chim u, ruahnak kan cheu u, kan herhnak zawn poah kan dong ko u timi kha van langhter in van sawm kan duhmi hna a si. Le cucaah cun tutan ah hin November thla na sarih ah thimnak cu a dih cang ko. Thimnak a dih tikah Nainazi thinlung taktak kan ram ah a len khawh nakhnga mipi kan dihlak si u sih. Hruaitu kan dihlak si u sih. Kan ram ah rianṭuantu kan dihlak si u sih. Hmunkhat te ah a thar in ruat ruat ṭhan hna u sih ti ka duhmi cu tutan ah kan ram ah Thantlang ah men kan chim ahcun party pali kan um i hi party pali nih hin ram ca ṭhatlonak dingah hruai ai timi pakhat hmanh kan um lo. A ṭha in ram hruai khotu dingin ai pe vemi ai cuhmi lawngte kan si tikah Nainganzi timi cu teinak pakhat a dih tikah cun miphun pakhat kan sinak, ram pakhat ah a ummi kan sinak ah hmunkhat te ah kutsih in rianṭuan ṭhan kan hau. Cu kan ṭuan khawhnak dingah cun hruaitu nai thawk i a bawm khotu tibik cu mipi nanmah nan si. Hi pin lei ah kan u le kan pa le kan i bochan taktakmi kan hawile hna zei maw ruangah dirhmun ṭhat lo ruangah maw lamdang ah an duhning an saduhthah tling hmanh hna hlah selaw kha hna hi hmunkhat ah rian kan ṭuanṭi lo a si ahcun anmah nih ruahnak an kan cheuh an kan dirpi lo a si ahcun ram le miphun ca taktak ah hin rian kan ṭuan kho la lo. Cucaah cun kha hna kha hna kha tuchun caan ah kha bantukin tuchun ah nainganzi thinlung tei taktak in kan hawi le party a kan telpimi cungah khan nan kan tei nanmah nih hika nan kan lawmhpimi kha kan i lawm taktak ti zong kan chim chim ka duh i nanmah nih kutsi in kan sinah nan kan bawmh i kanmah nih ruahnak nan kan cheu lam nan kan hruai nan kan ṭuanpi lawnglawng ah kan ram kan i tinhmi democracy taktak le Lairam kanmah tein kan uknak kan i ser khawh ning nak hna hnga le hmunkhat te ah rairam ṭhanchonak kan target kan hmuhnak ding kha a si ruangah hi pin lei ah kan mipi dihlak tein kan thinlung ah um seh ti ka duhmi cu bia kan chimnak ah kan holh kan relnak ah nifatin kan ton kan lennak ah ahohmanh ram le miphun dawtnak zumtu kan sinak langhter i ahohmanh bia kan i el ding zong si ti lo, a herh lo bia zong kan chim ding si ti lo. Hmunkhat te ah zeitindah kan i fonh khawh lai, kan ram caah kan ṭuan khawh lai, kan miphun dihlak lungrual tein kan dir lawnglawng ah hin kan Lairam hi hmunkhat te ah kan ser khawh lai timi thinlung kha sawm le cah kan duhmi hna a si. Gandhi nih teinak a rak hmuhnak a ruang cu India a tei suai ual ah a si. Mi thinlung lak khawhnak kha si ko. Le Nayani tuah Nayani timi cu a nang te ai dangmi si ruangah hi Gandhi nih mi thinlung ah zeitindah ka luh khawh lai? Hmailei ah teh zeitindah ram kan hruai lai tinak ding caah hin zei bantuk dah pakhatnak ah chiah ti ahcun tlanglawng in khual a tlawn paohpaoh ah hin a pathumnak ṭaṭi a sin ah ai cit peng. Zei ruangah dah ṭaṭi a sin ah nai cit an ti tikah saduhthah a sin a um ti lo ruangah a palinak um ti lo ruang pathumnak ah hin kai citmi si ko. Lo lihnin zong a um fawn lo. Zeizong vialte a hme bik in a lian bik.